Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Helo bawb! Odych chi gyd yn barod i wrando ar stori? Wel, heddi dwi am ddarllen stori Cyw ar addurniadau Nadolig. Roedd hi bron yn Nadolig yn nhŷ Cyw, a daeth Llew o hyd i focs o addurniadau yn yr atig. Wrth ddod i lawr o'r atig, gollyngodd Llew y bocs, clec a chrac! O na, meddai Jangle. Roedd yr holl addurniadau wedi torri. Peidiwch â phoeni, meddai Cyw. Beth am i ni wneud rhai newydd? Ath y tri i'r gegin, lle roedd Bolgi, Plwmp a Deryn yn brysur yn addurno'r ystafell. Beth am greu addurniadau i'r goeden, meddai Cyw. Cymysgodd flawd, halen a dŵr cynnes i greu toes. Gallwn ni greu addurniadau gyda hwn. Roedd y toes fel clai. Gwnaeth Cyw siâp triongl er mwyn creu coeden. Gwnaeth Bolgi siâp sgwâr fel anrheg. Gwnaeth Deryn a Plwmp siapiau cylch, un bach ac un mawr i greu dyn eira. Nath Llew siâp seren. A nath Jangle siâp calon, gan ei bod hi yn caru'r Nadolig. Pan oedd y siapiau yn y popty, dath Triog adre. Roedd hi wedi bod yn siopa. O, ga i wneud addurn hefyd? gofynnodd Triog. Ond doedd dim toes ar ôl i wneud addurn arall. Mae'n ddrwg gen i, meddai Cyw, gan deimlo trueni drosti. Mae'n iawn, meddai Triog yn drist, cyn mynd i'r ystafell fyw i orffwys. O, mae'r siapiau'n barod! bloeddiodd Bolgi, a'i gosod ar y bwrdd. Ond roedd problem. O, na! meddai Jangle. Mae'r galon wedi colli'i siâp. Mae'n gylch nawr. Be wna i? Dyna pryd cafodd Cyw'r syniad i helpu Jangle a chodi calon Triog. Sibrydodd yng nghlust Jangle. Ar ôl addurno a pheintio'r siapiau, rhoddodd Cyw ei choeden siâp triongl ar y goeden fawr. Yna, rhoddodd Bolgi ei anrheg, Llew ei seren, a Plwmp Aderyn ei dyn eira ar y goeden hefyd. Cyn i Jangle roi ei haddurn hi ar y goeden, galwodd Cyw ar Triog. Gwenodd Triog wrth weld addurn Jangle. Siâp cylch gydag wyneb Triog arno. Dyma'r anrheg Nadolig gore 'rioed, meddai. Roedd coeden Nadolig Tŷ Cyw yn werth i gweld, a phob un addurn bach yn llawn hyd y Nadolig. Tan y tro nesa, hwyl fawr! Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.